Паян Патшалӑх Канашӗн 20-мӗш сессийӗнче депутатсем ҫитес 3 ҫулхи бюджета улшӑнусем кӗртессине сӳтсе яврӗҫ. Хушма укҫан пысӑк пайне ача пахчисемпе шкулсем ҫӗклеме, сыватмӑшсем юсаса ҫӗнетме ярӗҫ. Республика хыснин тупӑшӗ 1 миллиард та 453 миллион тенкӗ ытла ӳснӗ. Ҫапла майпа 2018 ҫулхи бюджет 47 миллиард та 721 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Республикипе 900 миллиона яхӑн тенкӗлӗх 11 ача сачӗ тума палӑртнӑ. Вӑл шутра Комсомольски тата Шупашкар районӗсенче, Атӑл леш енче, тепӗр сакӑр садик тӗп хулара. Ҫӗнӗ хула тата сад микрорайонсенче икшер ҫӗнӗ садик уҫӑлӗ. Ытти укҫапа шкулсемпе садиксене, техникумсемпе колледжсене ҫӗнӗ хатӗр-хӗтӗрпе тивӗҫтерме ярӗҫ. Ялти шкулсенче биологи тата хими урокӗсене кӑсӑклӑрах ирттерме компьютерсем, тӗпчевсем тумалли хатӗрсем кӳрсе килӗҫ. Вӗрентекенсен ӗҫ укҫине хӑпартма вара 14 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Социаллӑ ориентируйлӑ бюджет пулмалла. Кам шкулта ӗҫлет, кам больницӑсенче ӗҫлет ӗнтӗ, да, ҫав ҫынсене зарплата тата хушмалла, хушса памалла. Сахалтарах илеҫҫӗ вӗсем. Ҫак ҫак направленине укҫа ҫитеймасть ҫав. Сывлӑх сыхлав тытӑмне ҫӗнетме тепӗр 371 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Укҫана тӗплӗ юсав тума, васкавлӑ пулӑшу машинисемпе санитари транспортне туянма яраҫҫӗ. Сыватмӑшсене кирлӗ хатӗр-хӗтӗрпе тивӗҫтерме 150 миллиона яхӑн пӑхса хунӑ. Фельдшерски-акушерски пунктсем строить тӑвасси, ҫавӑн пекех районти больницӑсене материально укреплять туса оборудованисем, ҫӗнӗ оборудованисем илсе парса ҫакӑн пек енсемпе нумай пулӑшу памалла. Ҫавӑн пекех халӑха лекарствӑсемпе, эмелсемпе тивӗҫтересси тоже пирӗн ҫак кӑтартусемпе пысӑкланса укҫа-тенкӗ уйӑрса парса хӑваратпӑр. Ҫӗмӗрле, Куславкка хулисенче ҫакӑн пек ӑшӑ енӗпе тивӗҫтерес модульнӑй котельнӑйсем строить туса хута ямаллине палӑртса хӑвартӑмӑр. Ҫӗмӗрле хулинче 3 котельнӑй тумалла, Куславкка хулинче 2 котельнӑй. Ҫавӑн пекех бюджетран уйӑрнӑ укҫапа спорт лапамӗсене, ял тӑрӑхӗсене хӑтлӑх кӗртӗҫ, пӗчӗк тата вӑтам бизнеса аталантарма пулӑшу парӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Борис Андреев.